Witam Was pięknie roztomili w Izbie Tradycji, która znajduje się przy Centrum Informacji Turystycznej w Czerwionce, Leszczynach. Dzisiaj mamy 30 listopada pamiętnego 2020 roku, czyli mamy dzisiaj Andrzeja. Wszystkim Andrzejom składamy najserdeczniejsze życzenia zdrowia, zdrowia i jeszcze raz zdrowia. Tak jak się tu u nas powiada, kie jest zdrowie, to jest wszystko. Wczoraj zaś była Wilio Andrzeja, czyli Andrzejkowy wieczór. I te frele, które nie wywróżyły się, kiedy to wydają się za jakiegoś, no nie powiem, że pierwszo lepszego hopa, no jakiegoś fajnego Karlusa, no to muszą roztumać te wróżby przeprowadzić na bezrok. Myślę, że i bez tego wróżenia też wam się w przyszłym roku powiedzie. Słuchajcie, a teroski dla wszystkich zagadka. A zagadka to jest legenda o Łądraszku. I chcę się wszystkich tutaj z tego miejsca zapytać, czemu na okoliczność Andrzejek właśnie chcę was zapoznać z tą legendą. Otóż kiedyś na Śląsku, głównie na Śląsku Cieszyńskim, było takie zawołanie słychać dość często. Łądraszku, Łądraszku, kaj się ty podziewasz. Na początku XVIII wieku takie wołanie Łądraszka o pomoc było słychać nie ino na Śląsku Cieszyńskim, jakże powiedział. Bez mała jego echo docierało i tukej. Łądraszek to obrosło w legenda autentyczną postać Szebesty, który żył w latach 1680 do 1715, kiedy to został zdradzony przez swojego kamrata Juraszka i potem poćwiartowany na frytkowskim rynku. Nie każdy wie, iż Łądraszek, zanim został hetmanem zbójnickim, był se takim wędrownym muzykantem, który łaził od karczmy do karczmy, od gospody do gospody i przygrywał, kaj się ino dało na swoich, wiecie, gęśliczkach. Nie wszyscy, jak wiecie, wiedzą, iż od młodego wykazywał się wielką odwagą. Na tym przykład. W jednym młynie przesiadował jakowyś zły duch. Żaden z kiż tego nie chciał w nim robić, bo wszyscy się boli. Bez dzień to jeszcze szło strzymać, ale bez noc to już nie szło nic a nic. Zgrzyty, wrzaski, piski. Piernika dowiedział się o tym Łądraszek i padł temu młynarzowi, wiecie. Ja wam, młynarzu, tego dioska ze młyna wyżynia, ale nie byda ci miał czym zapłacić, odpowiadał młynarz. Łonić się, młynarzu, nie starejcie. Ja je ku temu przeznaczony, co by ludziom pomagać w potrzebie. Kiedy nastała nocka, Łądraszek wziął swoje gęśliczki i poszedł do młyna. Siadł se na pierwszym z kraja, wiecie, miechu i zaczął grać. A grał, aż miło było słychać, aż miło było słychać. Wele północy usłyszał taki wielki larmo, jakiego nigdy przedtem nie słyszał. Choć larmo było coraz to większe, to on grał i grał. Tak ta muzyka spodobała się diabłu, iż przylazi ku Łądraszkowi i zaczął go chwalić. Jak to on poradzi pięknie grać. Nagle zaczął go błagać, co by jego tak nauczył. Łądraszek odpowiadał, to, że cię naucza, ale masz za rubę i za krzywe te pazury. Muszę ci je pierwy, wiesz co zrobić z nimi? No, wyprościć, splaszczyć i wyraszplować. Chodź tukej, wrozie do śrubsztoka i będzie raz, dwa, trzy. Kiedy diabeł wraził, już wiecie, te pazury, to kaj Łądraszek chciał, Łądraszek zaroski wartko przyśrubował mu je, no i się zaczło się. Diabeł z bólu ryczał, choćby fyrto, choćby nie miał wszystkich doma.
Wszyscy zaroski się pobudzili, jak nic pomiarkowali, iż to dioboł Łądraszka tak męczy i ten ze strachu ryczy w niebo głosy. A to dioboł ryczą, coraz głośniej i jeno błago Łądraszka, co by dał mu pokój i go puścił. Dobre, puszcza cię, ale pierwy musisz mi przyobiecać, iż więcej do tego młyna nie przyleziesz i żadnego straszu nie będziesz. Dioboł, choć mu wierzyć nie idzie, obiecał to Łądraszkowi i wydarł z tego młyna, że go do dzisiaj żaden tam nie widział. To był pierwszy dobry Łądraszkowy uczynek, kiedy od tego czasu, wiecie, zaczął zbujować, oraz biednym i słabym pomagać. Od tego to też czasu coraz częściej było słychać wołanie: Łądraszku, Łądraszku, kaj się ty podziewasz. No i na koniec powtórzą pytanie: jaki związek ta legenda o Łądraszku ma z dzisiejszym dniem Andrzeja? Tuż tymczasem Czesław Rzemła.